Kei ka ruah ning ahcun hi vialte ramleng i an chiahmi hna hi kan ram atu bantuk harsatnak a phak tikah hitin rak bawm ṭhan seh tinak a si ko i atu lio ahcun ramleng ummi rak kir kha ram dawt ah ka rel lem lo. Kir caan cu hi hna pawl kan tei tik i ram siam tik tu hin a fimthiam mi cu nan kir bak hau ko. Ram siam a duh bak mi cu. Sana atu lio hi cu doh lio caan si i bawmh chan a har tuk lio caan te kha si. Ka kha. Bena bia rak ra law hika meithal tlai law a zeiti kha na tuah hlei lai. Ka lei ei le din ei lei he chatiak rak bawmh zong kha ram rian tuan bak si ko. I amah pete hi a dih tikah kan ram kan siam than cang lai, kan khua kan ram kan siam than cang lai ti ahcun makai ummi mifim mithiam catang mei kan u kan nau kan fale kan tete siangngakchia ramkip kha cu an tlun hau ko, an siam ṭhan ti hau ko. Hawi miphun le hawi ram phak dingah khatik tu ah khan cun a tlun caan cu si ka ruah. Atu lio caan kha cu rak tlung nemam hlah chat le chat chun le zan le phaisa kawl in chun le zan le khua ruan he lo he tiah kan miphun kha hi dothlennak ah a zeizawn cio dah kan tangkai bik lai ti te kha aa ruah caan le i pek caan si ti te khan kei cu ka hmuh ko.